Dami di batana sumurung sian salun naroha. Ima mangaramoti hati-hati dok pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tabi jala horas manita salungna. Salam sehat. Damang dainang hurian di bata. Tatangingon mahatan di bata. Ima janita minggu tanggal 4 Agustus 2024. Tersurat di buku 2 Musa bintu Saplonom ayat 2 sahat ayat 2 ujahama dihita. Jadi marmumu masadok luhutan di hal Israel dok paksi Musa dok paksi Aaron di halongonani di dok hala Israel matu nasida tuk somate hami diburu tangan di Jehovah di tanah Mesir di nahudul hami di labung hudon akan namarisi juhud di nabosur hami mangas sagu-sagu ai di Tokyo kamu hami luar tuhalongonanon laho mamunu sadok luutanon aturaparon dungi ninna Jehovah matu si Musa ida ma paro oku matu hamu udah sagu-sagu sia banua kijang asa luar bangsoi jala di papungu sae sadari naik asa huujuni nasida manang turuton nasida patiki manang dang alai Jepang paono marion paulion nasida ma nabi nuan nasidai gabe silopi mai marti bakon napi napu nasida siapari dungi didok si Musa dok si Aaron ma tusude halak Israel bodariom ma boto omuna Jehovah parwaro kamu siatano Mesir sugut manugut idomuna ma hasangapun di Jehovah aidunga di begi ibana parumutung-mutung muna dopa Jehovah aitung isi mahami pola ubahen tumar mumut-mumut tamu dopa kami aku ni didok si Musa molo di leho Jehovah juhud panganon muna budarion jalamutonga mga sagu-sagu manugok nai ala nang di begi Jehovah parumutung-mutung muna namar mumut-mumuti hamu dopa ibana aitung ise ma anggo habi pola dada dopak kami hamu marmumut dopak Jehovah do huria nahina olongan adong sarito namari pola sonon adong ma dua halak tongon karejo di kobun nasida panen semangka tongon di pilngas ni matani hari nasada margoar si sumut buasa ala holan namarumutu do terus karejona ganupari yang godang dengan naon guarna si syukur ala memang selalu di mana bersyukur di ngoluna di tiki karejo nasida panen semangkaon ala tongon pilngas ni mata nyari macai mohop si tutu gabe mangaso manasida jalahudul manasida tongon ditoruni bonani lassa duhudul nasida pitor marubutu ma sisumuton ninna ibana ma agu yamang mohok nyarion sumali mohok nabah daktar taon alai dia lu sisi purom mah katanai elai nang pemohok arion toktong do ita ikomandok mauliati do tutuani puasa ala pasita panen semangka di musim kemarau buhama molo panen semangka ita di musim udan atar moldo laku semangka la sohomma nasidana dua uhumma sambil menikmati secangkir kopi pahit dasa dia leleng mangulus ma'alugu ninna si syukur ma hilalama lai temoni pangulusnya logo macai lapo butul-butul lo macai burju Tuhan ibah ninna alai ninna si sumutima mangalusi alai saya butul lambu Tuhan dan ari bahasa ini bereng ma semangkau dah bereng ma batang no geleng do jala gali-gali HP bat bonana ambo parbuena ima semangka belga jala borat duhan do batang naon dan bo ibana manehe anggo parbuene HP bereng ma molo
batang ni lasaton belga jala keras. Hape perbuena macemek do butul-butul do dan aril tuanon minna. Tersonggo do si syukur mabegi hatan lungan ne alai di pahom ibana ma. Dasar dia leleng agak bogoma mangulus alogo. Gabi madabu maksada parbueni lasati topek mak mangonai ulu ni si sumut. Itu nama mak. Agu acik nai ayah hari nama dagui. Marnidai mekel ma si syukur. Hidup ma. Saya dok kode pedang ayu tuani hati. Out sugari songon na hidup ni semangka ma digijang jala oma dituru. Las madabu masih mangka mani pak ulumi boda dua pak ulumi ninna alani pasoma umutumuk mibah laih ninna alai nampe sawani tong donang muba anggo si sumuti terus di mana marubutumut alai polan ibana nomboto alani adu ibana marubutumut muse uria nahina olonga sarito namari pola doi. Alai daun tak ima saya jok do bangsa Israel marmumutumut dopak Jahuba. Mananggo hape di bahen Jahuba manuhu do manarihon narikotu nasida. Alai terus holan na marumutumut do. Dibuan nasida haruar sian Misir. Asa dipalua sian parhatobanon. Alai tongdo budang umutumut nasida. Alai nampe holan na marumutumut bangsoi. Anggo asli holong ning rohani di bata dang marna motto. Tok tongdo di sarion di bata narikot di bangsoi. Di sarion do si panganon, di lehon do si inumon. Las di sarion do nang piar linggom-linggoman di arian, marite obun. Do tiang api mampahen las di borinnya. Puasa do pe. Marmungut-mungut bangso Israelo. Ungut-ungut inasida patuduhon naso porsea de nasida tuhagogoon dot wasoni debata ido bain namar mungutu nasida jalal nasida hira naso aril lo tuhani bahasa ditogion luar sia Misir HP neng bunon dan dihalongonan ayo de sepatu nasida omma maceki jamat ya kamang minang tuduhan di bangsoi tu debata ido ibana, ido nasida, air togio pehami haruar siam Misir, nanaing bunon na dohami di halomonano. Begitu sadis tuduhan itu. Alani tai dari tupup jami tahun. Adom toluhani bangsa Israel, marmungut-mungut dopak debata, dung haruar nasida siat tano Misir. Ungu-tungu naparjolo ima, uju dilele raja Farao nasida satu topi ni lauk rara. Tiki hidup nasida di bahin naswadong no tanoman di Misir Kuroa ubah di Tokyo kamu hami lahomate dison dahulu hami hian tuho di Misir songnon pasobu mahami di parhatoban halak Misir ay dengganan di parhatoban halak Misir hami sian namate di halomona dua Musa bidu saplopat ayat 1 sada Rodi ayat 12 ima umutung naparju ungutungu nasida dapat dua on ima uju dimara dohot elim idok nasida aha nama sinu nani 2 Musa 5 ayat 24 ungutungu napa toluon ima uju di halomonan sin bangsoi idok nasida tuk somate hami di bulu tangan di Jahoba di tanah Misir di dahudul hami di lambung udon akan amarisi juhud jala busur hami mangan sagu-sagu ai tongyo kami ditogyo hamu hani ruar tualomonan laho mamunu sadok luhutanon min ima umutu nasida alaya do alus ide bata di paru mutu ni bangsoi di parade jala di leo de bata do hobar tu nahinol son nasida ditogu mamunus laut rara asamalua nasida siap pangaleleon ni raja Farao jalan di parai di bata 12 mual di elim mengalehon
aik anguluan tu bangsoi asa unang marumutu nasida ala nama uas jala patuluhon ditongos debata marhulan-hulan akalote nagade si panganon ni bangsoi jala adong tulu hal si parrohonota sian peristiwa na tulu hali parumutu-muton ni bangsoi parjolo marhite parumutu-mutoni takas di patuluhon karakter di bangsa Israel ima mau enaknya saja, tidak mau berusaha, tidak mau susah. Mereka maunya langsung menerima tanpa harus capek-capek, tanpa harus berlelah, tanpa harus bekerja. Hidupnya ingin enak saja. Damar pikir nasida bohado hita mengalami air contohnya na di masa do di elimi tahari masumur asa adong air dan dipikirin nasidai pitor parumutu-mutu do di bayi nasida dopak di bata paduahon marite harus di debata di sudie akka parumutu-mutu di bangsoi di patuduho do hadirion di debata ima parasi roha budak seharusnya nian ikon murma debata di parumutu-mutu di bangsoi alai damur debata gumodang do asir rohana marmudu-muduhon bangsonai di parade di tomos jalion debata do hobartu kebutuhan ni bangsoi asa perlu do tapa usor-usor di bagasan rohatta ia debatana taha persiai dak pasubun nahita di hahuragata dia akan memberi rasa aman, rasa damai, tentera. Patuluhon dang maratan bangsoi marumutungun molo ala nama uwas do namale dak pore ko marumutungun datu mago manya nasida martangi yang tu debata asa disarion debata si inumon do si pangan nasida umut-umut napi nasida pe mengenai tu partot dion. Jadi ini bukanlah bersungut-sungut biasa saja, tetapi ini sudah sangat dalam. Ini sudah sangat luar biasa. Ai mengenai tu partot dion. Ai do nasida somonon. Dengganak kami di parhatoban halak Misir. Sian namate kami di halomona. Lapatan dang adong pos ni roha nasida di padoguno di debata. Gabe manor solido nasida ala di Tokyo debata nasida haruar sian parhato baron Misir ala naso di hidal nasida haluaon kebebasan manasi panganon dos inumon. Ai rumiko do nasida manarion ngolu pardangihonna martibakon ngolu partodjonna. Hape haruruan nasida sia Misir dada holan urusan perdagingan alai partot yodo napi nadua di debata sia nasida atong molo sebatas perdagingan do ai sikop do di parade debata dileho do si panganon dileho do si inuman si panganon napi nangilo nasida dan adong hurangan macai gudang do dileho debata alani rumiko manyan dia nasida ma kebutuhan partot dion ala saleleng di Misir nasida naso adong kebebasan beribadah manang patupahon ula pamujion manang parugamoon ido misi nanudan si Musa manonggio nasida haruar siya Misir asa mangulu partot dion na unang ma narumikot di pardagiman atong omma si parwahonota kamanguna kurian fakta parsiajaran na ubalga si enatota marite turpu jadi tahun ima unang holan ngolu pardagingon pasari-sari di ngolum alai rumik kokma haburjuhon mangaraluti ngolu partodjion ai didongani di bata adu ita paso umut mi sialani si panganon do sinumon aidang umar gai siapa tunjong
dunga takas marite turpu jemi taon napi torhatok di parade jalan leon dibatasi pangal sinumo tu bangsui suang sonido nang tuita kamang duinang ragam do di bahen debata dalanna laho manarihon ngulut tau si patadang sia turoha di luar akal manusia di bahen debata di bola laut rara di leon debata mata mual di halomonan jala di paro margulalan akalote gabe si panganon ni bangsui alani i asa unang maadong siak kita mangujuni debata aha si patu paonna jala laho manario kita molo huranga si panganon sinumo kita manangitiki na dopak parmarani jungunta unang mamarutumu tidak tu debata alai pangido maksiat debata asa aha si patu kota asa tapatupa jala mariti disarihon debata do moluta ai marga sian nani leon debata di leon debata do nang tu hita sagu-sagu hamuluan ima tu akka naporsia kurian itu hatta om matahe sidohononna tu hita pasok umut-umut ni tu somarguna do parumut-umuton halak na marumut-umut ima halak na somarnida do tujulu jala dangadong pakirimon jalo onna napinarani di bata asonangan dot hanguluan say nilingna atong so masarito na maripolay ditihay ibana di bata soal batang ni semangka dohot batang ni lasat dupe madau parwini lasati tuuluna pola sa pehacitan alay tong dopenya ibana marumtu atau tapau usor manibakasar rohata hatani muki edeta nomor 500 tulu naluja ho odongaki naluja ho odongaki dibahen hasusaani radeni ho adiani sai bereng dopak Yesusi soho ungut-ungut mi pasok soho ungut-ungut mi pasok hohom maho paso saritani sai dipatau di bata mahita laho mangula wacca amin mauliati mani di bata di hatam nabadiai nama naringoti taringotu roti hauluan nana yang silehonommu tuakka naporsia jala ido di lehon di bata tusudi akka nati nombusne na di haulomine atau upara di hai majirinami laho majaloi siako orang di bagasan Yesus Kristus martang yang hari itu amin.